Tabatin un reunion hopi habri, positivo. Nan a trece nan puntonan dilanti, nos tambe a trece esunnan di nos dilanti, nos preocupacionnan y, ja, visionnan pa futuro. Unda nos kier wak cu nos lo mester traha cu cualke gobierno cu sinta. Esaki ta algo cu nos ta bay sinta cu tur partido politico cu bin ATIA, nos a sinta cu nan pa papia over di visionnan y puntonan di ATIA cu nos a trece dilanti di, ja, semper caba e ultimo par di aña. Manera nos a papia, reforma laboral ta un, escasez di labor awor ta uno sumamente importante cu nos ta papiando basta tempo di dje, reforma fiscal pa un sistema di BTW, unda nos a trece nos punto dilanti cu nos ta kere cu e solucion cu IMF a bin cune na 2018 ta uno cu nos ta bay comparti cu señor Otmar Oduber tambe, cu ta bay simplifica y trece e puntonan corecto dilanti pa un isla manera Aruba, cu nos ta kere ta bay yuda den futuro. Ta tin hopi otro punto, manera señor Otmar Oduber a bisa, cu nos a conversa di dje. E problema principal ta escasez di labor. Esey ta e problema mas cu tin awo. Tin hotelnan nobo nan ta bay habri y nos tin un, ja, un mercado laboral cu tin hopi hende indocumenta cu ta trahando caba. Manera nos a bisa semper, bo no ta wak nan sinta riba beach, nan ta trahando y nos mester di busca manera di regularisa nan pa nan tambe por cuminsa contribui na sociale premies, etc. Cu tin na Aruba, cu ta bay yuda nos tur. Di otro banda, nos a identifica den pasado algun low hanging fruit cu e grupo di e gremionan, unda tin low hanging fruit, unda bo por legalisa of duna hende cu tin verblijfsvergunning, cu nan casa ta traha, pakico no duna nan werkvergunning? E hulandesnan, hendenan cu ta bay enseñansa pa empleo, bijvoorbeeld, si nan pasa enseñansa pa empleo, nan por haya un werkvergunning. Awor ta un ora cu nos mester di mas hende na trabou, na pia trabou, unda ta bay yuda esaki pa e temporada cu ta bay bin. O mercado ta herstel su mes sowieso, dus esey no tin problema cune. Pero awor tin un problema cu tin escasez di trabou cu ta bay ta trece problemanan social cune tambe, pasobra hende ta overwork.